Mainaig iti daytoy pagam-amakan ti International Rescue Hello, good morning. A mabalin a madoble ti bilang dagiti natay. Adda trivia tayo ita. Idi rabii, nakitutak, nakurura. Ammo daytoy, tsismis, so na, ana. Kararag ni Pope Francis ti Libya babaen iti misa nga indauluanna. Adda agbugka-bugkaw. Diak ammo no nana daytoy. Nabarteksa. Ammo no sino kap-apana. Ta mangmangegko, panggep ti agiinum, panggep pay ti adda ubingna nga makisangsango iti agiinum a kaduana. Sadiay anakna idiay pagiinuman ket nakiap-apag karkariak, nakitutak dengdenggek. No sino diak maibusesan daydiay ngem mangmangegko ta napigsa diay unina. Ngem kunak, may-ammo. Makaammokayo ta biagyo. Basta haandak kadaldalapusen. Madalapus kunak. Tattan pay man madama ti dalusmi ita kalsada, Apo, intuloyda manen ti agsusungkia, agsisinnungbat, panggep ti ayo-ayoda. Apay iramramanda ngata ti ayoda, ket isuda met ti makaaw-awat ti adu nga ayoda. Ha, siak, diak pay agririri. Kunak no isuda. Makaaw-awatda ti aggapu ti city. Isuda pay ti nasao. Haanda koma met agsao-sao kasdiay, kakabsat, ta daydiay sapasapmo. Dayta panagdalus ti kalsada para amin iti bumarangay ditoy. Pagsiaatan met ti kada sitio, ta ti kunada, clean and green, a makunkuna, ket agtutunoskam koma nga agdalus sa sangsangkamaysa tapno iti kasta, alisto nga malpas ti trabaho, ngem uray ti kunadan, nga uray adu ti tao, no kasdiay, agumpok-umpok, agtutungtong, agsusungbatda, adda aglinlinong, agtugtugaw, tukuan, agsisinnungbatda. Nakaay-ayat ti biag ti Ilocano ania, haanda a maikkat. Super ti kinangiwat ti pada nga tao. Ngem haantay kunakon, haan a maikkat daydiay, ta adda kadakuadan, ket biagda daydiay. Kasdiay ngem ti dadduma, nagsaoda makapasakitda. Aglalo kadagitay pada nga tao nga haan unay nga makium-ummong, haan unay nga makipulpulapol kadakuada, kasi narigat met ngamin ti agdengngeg ti nasakit a sarsarita. Isu nga, lilingantayo latta idan, baybay-antayo latta, agsaoda, aglingana ta kaykayatda aya. Ti kunak, makitinnunostayo latta, agingga kayatayo. Ket no adda mangngegtayo, pasrekentayo idiay bangir, paruarentayo ti bangir, ta saan met nga agnanayon nga bukodda iti aldaw. Di ba? Tatta, ito no malem, ituloytayo manen ti trabahotayo. Nga agdalus iti kalsada, diak ammo. Agingga malpas, siguro. Agingga malpas iti boundary tayo. Ti kunada, clean and green. Ngem kasano pay clean and green ket awan met mulan, nagaikan ti kalsada, nadalus ti kalsada, ngem awan met makita nga berdenan. Ta naikkat met dagitay ruoten ket ti kuna koma. Adda koma maimula nga nateng idi pay lang before nga adda tudo, tatta makita koma nga berde ti aglawlaw-igid ti kalsada tayo. Ala ket barbareng mapanunotanto dagiti opisyales wenno dagiti bumarangay no ananto ti imula minumalo, sumaruno maaramid. Abangan natin ang Buhay Ilocano. Bye-bye!